Step 115. About a house. De domo. De domo. Feminini generis. Feminini generis. Nominativus domus. Vocativus domus. Accusativus domum. Ablativus domo. Dativus domui. Genitivus domus. Locativus domi, meaning at home. Domi. Exercitatio linguae latinae. Videsne partem domus. Partem domus, video. Videsne partem domus. Partem domus, video. Estne tibi domus mea. Est mihi domus tua. Estne tibi domus mea. Est mihi domus tua. Quis generis est dictio domus? Dictio domus feminini generis est. Quis generis est dictio domus? Dictio domus feminini generis est. Habesne domum meam bonam? Domum tuam bonam habeo. Habesne domum meam bonam? Domum tuam bonam habeo. Utram habes domum meam an tuam? Domum tuam habeo. Non habeo meam? Utram habes domum meam an tuam? Domum tuam habeo. Non habeo meam. Estne tibi domus fratris an sartoris? Est mihi domus fratris? Estne tibi domus fratris an sartoris? Est mihi domus fratris? Videsne domum Marci an Benedicti? Domum Benedicti video. Videsne domum Marci an Benedicti? Domum Benedicti video. Videsne partem Benedicti domus? Partem domus Benedicti video. Videsne partem Benedicti domus? Partem domus Benedicti video. Videsne domum meam? Domum tuam video. Videsne domum meam? Domum tuam video. Quis declinationis est dictio casus? Quartae declinationis est dictio casus. Quis declinationis est dictio casus? Quartae declinationis est dictio casus. Quis declinationis est dictio domus? Quartae declinationis est dictio domus. Quis declinationis est dictio domus? Quartae declinationis est dictio domus. Quis casus nomen est domus? Casus genitivi est nomen domus. Quis casus nomen est domus? Casus genitivi est nomen domus. Quis numeri nomen est domus?
Numeri singularis est nomen domus. Quis numeri nomen est domus? Numeri singularis est nomen domus. Domus, quae pars orationis est dictio. Nomen domus est quartae declinationis. Feminini generis. Domus, quae pars orationis est dictio. Nomen domus est quartae declinationis. Feminini generis.